perpulungen Tuhan, perpulungen PJJ Kolose. Selamat malam. Malam hari ini meriah ukurta, banci ka kita pulung i bas perpulungen jabu-jabu berngi enda, amin pe secara Zoom, tetapi tidak menambah kemerosotan ya, tidak membuat kita jemu, tetapi menambah sukacita dalam PJJ-ta, walaupun kita melakukannya secara Zoom. Kita mulai PJJ kita pada malam hari ini. Nanti host akan membawai kita dengan lagu pembukaan. Setelah lagu pujian, nanti tuan rumah akan membuka dengan doa, kemudian ngoge pustaka, kemudian nuriken penggejapenna. Jadi, man kam host kami, banci ibenakenndu i bas lagu pembuka i bas PJJ-nta berngi enda, ipersilaken. Pertua kita siapa aja, Simon, terus Matius ya. Pertua kita Simon. Bisakah kita mute? Oke. Ya, kan Jumiana. Lagi, Jumiana. Mungkin di-mute ya, Karo. Karo, mute dulu ya. Oke, oke. Oke. Ini. Baik, silakan, Nande Arka. Sekarang tuan rumah membawa doa pembuka. Mari kita bersatu dalam doa. Tuhan Yesus, terima kasih Bapa untuk malam hari ini kami sudah berkumpul di dalam Zoom ini untuk memulai kebaktian PJJ kami. Biarlah PJJ kami ini Engkau berkati dari awal, pertengahan, dan akhir nanti. Juga kami berdoa untuk kita kami Bapa yang membawakan firman. Biarlah firman-Mu dapat kami pakai di dalam kehidupan kami. Juga Tuhan, kami berdoa untuk saudara kami yang belum berkumpul di dalam Zoom ini. Kau berkati ya Tuhan, di mana dia berada. Terima kasih Tuhan, ini doa Bapa. Hanya di dalam nama-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke, i bas PJ-ta si sendah, ibuat i bas kitab Heber 6 ayat 9 seh 12. Tapi, o senina-senina si ikelengi kami, amin bage gia ikataken kami kerna kam, tek nge kami maka lit i bas kam si terulin si lit pertalinna ras keselamatenndu. Dibata bujur nge, labo pagi ilupakenNa dahin si enggo idahikenndu e. IngetNa nge keleng atendu nandangi ia, si icidahkenndu arah nampati teman-temanndu kalak Kristen. Subuk si enggo idalankenndu bage pe si paksana idalankenndu. Ngarap kami gelah kerina kam tetap ergiah-giah ukurndu, gelah kai si iarap-arapkenndu e ialoken pagi dungna. Ate kami ola min kam mekisat, tapi nggeluhlah kam musihi kalak si enggo tek dingen saber, gelah ilakokenndu kai si enggo ipadanken Dibata. Bujur. E me ogen kami, ogenta sendah. Pengejapen i bas tema sendah, kam lebe arah tadi ya. Aku kan nambah arah Bapa. Oke, ini nah, pas ikuti ya. Sitik ya. Sitik ya. Stop dulu ya, protokol. Di sini ya, dalam kitab Heber 6 ayat 9 sampai 12 diajarkan bagaimana kita dalam mengambil keputusan itu harus berpegang pada keputusan yang kita ambil dalam dasar iman. Mungkin kalau di dalam kami yang mengambil keputusan belum ya, belum sepaham, masih inilah kami untuk mengambil keputusan masih belum sepaham. Mungkin di sini dalam kitab Heber ini mengajari supaya dalam mengambil keputusan itu tetap harus berpegang dalam iman. Itu aja sedikit dari aku, tambah dari kami. Pertama yang sitik, aku jenda pas kuakap si Heber enda ayat si 12-na, katakenna, "Ola ate kami, ola min kam mekisat." Jadi jenda kuturiken sitik, labo min aku mekisat i bas ngalaken perlu-perlu njabu-jabu enda. Cuman alasan, labo min alasan, erlajar ngaku untuk ke depanna gelah lebih rajin aku i bas ngikuti perlu enda. Bujur. Wah, penggejapen yang luar biasa. Keren ya, memang. Nggak gampang kita untuk mengambil keputusan, apalagi untuk, apa, melakukan sesuatu yang baik, kita harus putuskan gitu ya. Nggak gampang mengambil keputusan nina ndai nyonya rumah, tetapi akan berusaha untuk melakukannya. Kata tuan rumah, nggak gampang juga untuk continue di dalam mengikuti perpulungen PJJ, tetapi akan berusaha. Keren, mantap. Ya, kami percaya bahwa Tuhan akan tetap memberikan semangat bagi kam duana, tuan rumah, nyonya rumah dan tuan rumah, ya, untuk di PJJ-PJJ berikutnya, bereken Dibata waktu, simpar rejeki bas kam, bereken Dibata waktu untuk kam berdua continue mengikuti PJJ-nta. Bujur, tuan rumah, Dibata si masu-masu kam. Gundari kita lanjut ke buku bimbingan. Kami akan membaca buku bimbingenta. Karena akap kami, nggak semua juga kita telah membaca buku bimbingan, ya. Adi salah pe pegejapen kami, mindo maaf kami, tapi siogeken sekali nari ras-ras buku bimbingen renungen perpulungen jabu-jabunta. Iogeken kami ndai Heber 6 ayat 9 seh 12 enggo iogeken tuan rumah, tema Dibata nginget keleng atendu, ena temata. Penulis kitab Heber alu telkas nuriken kerna kecibal perpulungen si mulai bene pengarapenna man Kristus. Lit sura-surana surut arah kiniteken kempak Kristus ras mulihi ka ku kinitekenna si ndekah. Bage gia, lit denga nge si mehulina si idah penulis Heber si banci jadi usihen rikut penjemba bas kegeluhen. I bas lenga dewasa kinitekenna, lit denga nge si mehuli i bas kalak Heber enda. I bas tindaken si iturikenna i bas ayat 9, "Kerna kam, tek nge kami, maka lit i bas kam si terulin, si lit pertalinna ras keselamatenndu." Si imaksudkenna e me kap tindaken pelayanen kalak Heber man kalak si deban. Ntah pe persadan kalak Kristen bas paksa si e. E maka, bas situasi e iinget Dibata nge dahin si enggo idahikenNa. I jenda penulis kitab Heber petetap kalak e ulihi, maka Dibata adil kap. La ilupakenNa dahin pelayanen ras kekelengen si enggo icidahken kalak Heber e nandangi Ia arah nampati kalak si deban. Penulis kitab Heber pe ngataken gelah reh tutusna kalak Heber i bas pelayanenna sendalanen ras pengarapenna, gelahna kalak Heber tetap tek ras setia i bas Kristus Tuhan ras Juru Selamat, gelah kalak e la bene semangatna i bas ngikutken Tuhan. Kalak si erkiniteken man Dibata arus tetap erpengarapen amin sekali paksa ertindih-tindih perbebenna. Amin pe mbue tantangen ras kiniseran si arus iadapina. Arah si enda, si idah ras pe si renungken, maka nampati ras engkelengi kalak si deban jadi salah sada cara ncidahken keleng ateta nandangi Dibata. E maka, alu nampati kalak si deban, tek dingen erpengarapen kita man Dibata, maka kesetian Dibata e pe ringan i bas kita lit nge ulihna engkelengi kalak si deban. Adi kita nampati kalak si deban, ngelai i bas gereja bage pe i tengah-tengah persadanta gia kurang iergaken pendahinta, la ndatken pujin, tetaplah ergiah-giah ukurta. Subuk iakuken ras iergai kalak si deban ntah pe lang. Dibata setia kap, la pernah ilupakenNa kita. Tetap iinget Dibata perbahanenta i bas nampati kalak si deban. Sabap kai si enggo idahiken ras perbahanen si mehuli arah kita nampati kalak si deban, arah keleng ateta man Dibata e me kap si terpuji. Kai si ilakoken manusia man kalak si deban, siapa saja, erpalasken i bas gelar Dibata, pasti ialokenna me pagi upahna. Nehken kekelengen e me kap gegeh kalak si erkiniteken man Dibata guna ndalani kegeluhenna. I bas nehken kekelengen pasti ijumpai tantangen si banci la teraloken kalak si deban. Tapi selaku kalak si erkiniteken man Dibata, labo kita ngarapken i bas kalak si enggo sisampati, sabap adi pengarapenta i bas manusia, labo kita ergegehna guna nampati ras nehken kekelengen, banci reh kisatna dingen reh kotena i bas ndalani kegeluhen. Manusia banci lupa ngulihken kekelengen, tapi Dibata labo ilupakenNa, sabap Dibata bujur man kalak si nehken kekelengen erpalasken kiniteken man baNa. Enda me ndai bimbingen i bas buku PJJ-nta enggo siogeken. I bas berngi enda, lit nge ateta si ateta nuriken penggejapen, i bas bacaanta Heber 6 ayat 9 seh 12 enda, adi lit ateta si nuriken penggejapen kerna Heber 6 ayat 9 seh 12, ibereken kami kesempaten, ise pe labo dalih, ipersilaken. Mungkin i jenda la itunjuk-tunjuk kami, ise pe kita labo dalih, ipersilahken. Ntah lit si ateta nuriken penggejapenna i bas bacaanta Heber 6 ayat 9 seh 12 enda. Labo lit, perban enggo tunduk kita kerina, kuakap labo lit enda si ateta nuriken penggejapen me. Lit? Baik, adi la lit, kita langsung ku diskusi saja. Diskusi lit dua. Pertama, uga siakap kalak si nehken kekelengen i bas paksa gundari enda? Turiken. Si peduaken, uga siakap kalak si ngaloken kekelengen ntah penampat i bas paksa gundari enda? Turiken. Enda lit dua penungkunen i bas diskusita tentang nehken kekelengen si pertama, si peduaken tentang ngaloken kekelengen. Jadi sibenai i bas si pertama lebe kerna nehken kekelengen. Uga nge siakap kalak si nehken kekelengen i bas paksa gundari enda? Turiken. I jenda adi ilemparken kami man kam kerina ise ateta, kuakap labo nge enda lit kita si nggit njawab si enda, maka itunjuk kami saja, ya. Itunjuk kami saja i bas nomor 1 enda, mungkin pertua lebe ya, pertua Bolang Lorin lebe ya. I bas nomor 1, ibukandu i bas pertanyaan diskusi nomor 1. Silakan, Pertua. Ngeri ka pe bas paksa gundari ini bage. Bage. Ya. Sebab bas paksa nai pe, kekelengen e enggo mbages bas kalak Karo, langa pe erkiniteken enggo seh bagesna, ya. Ras enggo iajarken man kalak Karo i bas nini-nininta nai, maka kekelengen e perlu kal. Hanya bedana kekelengen si dekah si iendesken nini-nininta man banta langa tentu ia menyelamatken. Ya, langa tentu ia menyelamatken. Si ipindona i jenda makana arah, ya, maka arah tindaken pelayanenta sebagai kita kalak si enggo tek, maka i bas kita nehken kekelengen e, banci min gelahna kalak si ngaloken kekelengen e pe ia paksa bahwa em salah sada tanggung jawab kalak si tek, janah banci pe menyelamatken ia. E makana adina gundari uga, ya, maka gundari baik kalak si langa tek man Kristus, bage pe si enggo tek man Kristus, si idah kami, kekelengen e tetap nge lit i bas dirina, ya, tetap nge lit. Apalagi kalak si enggo tek man Kristus adina siidah i bas gerejanta pe, apalagi adina khususna kita i bas sektor Kolose enda, kekelengen e mbages denga kal bas kita. Pas bagi lagu dakam keleng si mbagesna nina. Dakam ngeri ka pe mekin. Ncelik ka lagu kam ngenca, kekelengen la ersibar, ya. Tapi perlu kuakap sebagai perenungen man banta bahwa adina gundari melala kang dakam kekelengen e bagi kuan-kuan kalak Karo, si nungkat-nungkat galuhna nina. Ya, si nungkat-nungkat galuhna. Adina la kin dakam orang dekatna, la ka bo ia nggit nungkatsa, la ia nggit natangsa. Kekelengen e la ia nggit membagikenca. Oke. E maka si peduaken maka i bas jaman si gundari bagi kuan-kuan si dekah, mangkok lawes, mangkok ka reh. Ya, mangkok lawes, mangkok ka reh. E maka lit ka dakam bas kuta, sanga ndai bagi kami, katakenlah dagam, sekalak ia protokol bas kerja-kerja. Sanga man e dagam, sanga man, maka imomokenna man bandu kam kerina si ngelai, ula ayona nen, tapi piringna lah nen, nina. Ula ayona nen, tapi piringna lah nen. Enda artina maka adina anak beru ngelai ia i bas kerja-kerja, apalagi ngelai nakan khususna gule ntah bengkau, adina la kin dagam kalimbubuna ntah seninana, la bagikenna bengkuah ndai. Maka ayona lebe nenna. Padahal dagam harusna, piringna nge si nen. Adi siakap enggo dagam keri bengkau bas piring e, sitambahi. Sitambahi. Bagem kuakap pe, enda i bas berngi enda kita iajuk gelahna, kita pe, sebagai kalak si enggo erkiniteken, maka, arah keleng ate si enggo lit i bas kita e, enda pe, banci min makana kalak pe tersampati, janah kalak pe terselamatken arah penggejapenna si enggo si isehken kekelengen e man bana, maka kalak si ngaloken pe karina dagam, ia pe memiliki satu pengharapan, ada penyelamatan, bahwa seperti itulah tanggung jawab seorang kalak Kristen. Bagenda kuakap lebe kata pembuka, bujur. Ya, bujur ya, Pertua, i bas, apa, i bas, diskusi nomor sada enda ndai nina Pertuanta bahwa memang sudah adi kalak Karo nina enggo arah nini-ninita nai pe enggo iajarken kekelengen enda. Ndai enggo turikenna, makana adi kita engkelengi bagi kerja-kerja ola ka si nen ayona adi kita mereken nakan e, ma bage, si nenlah piringna, butuh ntah lang ia nakan, si bere nakan, butuh ia bengkau, si bere bengkau, ola kari, ih, enda, bibiku, e maka si pulken bengkauna, amin pe lit denga bengkauna, ola bage maksudna. Jadi di dalam kita memberikan kekelengen itu hendaknya memang benar-benar tergejap man kalak menjadi suatu kekuatan, semangat, terlebih-lebih menjadi suatu keselamatan bagi orang yang kita kelengi, orang yang kita sampati, seperti itu ya. Mungkin itu tadi pengejapen dari Pertua. Pertanyaan nomor sada enda, uga siakap kalak si nehken kekelengen i bas paksa gundari enda, nina, i bas paksa gundari enda. Kira-kira kita pernah nggak berpikir bahwa, i bas paksa gundari enda, pernah nggak kita berpikir bahwa kadang-kadang ada orang yang udah tawar hati dia nehken kekelengen, bage. Ih, sampati pe kari, labo ka iergaina, ya, seperti bacaan kita, ya, seperti bacaan kita di dalam Ibrani tadi, ya. Apakah kita pernah melihat bahwa, atau pernahkah kita merasakan bahwa kita nehken kekelengen itu, pernah membuat kita tawar hati? Ih, lalap mindo, lalap mindo teta bage. Akhirnya kita tawar hati, lit pe bas kita, "Maaf ya nakku, kami sedang kesulitan ekonomi ini," ninta ka, begitu begini. Itu udah tawar hati ya. Itu mungkin kalau ada yang merasakan seperti itu, boleh dong diungkapkan ya. Karena sesuai dengan bacaan kita sebelum Heber ayat 9 ini, sebelum Heber 6 ayat 9 ini, bahkan di situ dikatakannya, gimana ya, orang yang nehken kekelengen itu, yang merasa tawar hati itu, karena dia nehken kekelengen, dia tidak mendapatkan hasilnya seperti apa dia mau, akhirnya dia surut. Ma bage ndai ceritanta, surut dia gitu. Karena dia nggak dihargai, dia surut. Ah, maka penulis itu berkata, "Engkau tidak dewasa, engkau masih seperti anak-anak," nina nai me. Nah, jadi i bas penungkunen nomor sada, masih nomor satu, uga nge siakap kalak si nehken kekelengen i bas paksa gundari enda, tulus, ikhlas, bergiah-giah, atau tawar hati. Nah, kuakap, dalam seputaran ini dulu kita ini kan. Siapa yang mau menjawab nomor satu? Apa yang kita lihat orang zaman sekarang ini di dalam nehken kekelengen? Tulus, ikhlas, sukacita, atau pura-pura, atau, apa namanya, hanya kulitnya saja? Atau sudah tawar hati, udah malas nehken kekelengen? Yuk, siapa ini yang bisa menjawab nomor 1? Apa yang kita lihat dalam nehken kekelengen ini? Baik, di sini ada Hizkia nih. Halo Hizkia. Mungkin kam duluan yang menjawab nomor 1 ini, Dek. Halo, Bi. Ya, bisa kam jawab nomor 1? Uga nge siakap kalak si nehken kekelengen i bas paksa gundari enda? Apa yang lihat atau apa yang kam rasakan orang yang memberikan kasih kepada orang lain dalam zaman sekarang ini? Masih banyakkah kam lihat memang dia tulus, sukacita, ikhlas, atau sudah tawar hati, atau dengan, apa, memberikan kekelengen itu ada, kena ada embel-embel di belakang, gitu? Gimana menurutndu? Halaman berapa ini? Ya, halaman 120. 120. Ya. 21 ini. 120. Diskusi, poin 5, nomor 1. Uga siakap kalak si kan. Uga siakap kalak si nehken kekelengen i bas paksa gundari enda, turiken. Oh. Masih banyak nggak yang tulus kalau memberi? Uga siakap kalak si nehken. Ke siapa aja? Nehken kekelengen i bas paksa gundari enda. Jadi, kekelengen, ya, masih, yang kamu rasain, masih banyak. Contohna, kehidupan kita, kehidupan kita pribadi lah ningen. I bas gereja, ntah pe i darat, contohna ya i bas ke gereja, enda kita i perantauan enda, keluarga ndauh kerina, tapi lit denga kekelengen arah jemaat. Padahal kita si tandan i bas gereja, tapi bage kita masuk, kami masuk, bagi lit orang tua kami, abang kami, jadi bagi la kekurangan. Jadi, uga siakap kekelengen si nehken. Aku la ka bisa kal cakap, engko aku si kujapken. Jadi, bagi saya ya, cukup. Luar biasa. Iya. Iya, bujur ya, Hizkia, bahwa i bas penggejapenndu, penggejapenndu enda ndai e mekap, kerna kam ngaloken kekelengen nge, ma bage? Bahwa kam tergejap man bandu, bahwa i bas kegeluhenndu, perpulungen, jemaat, sungguh sangat luar biasa engkelengi kam. Ma enda ndai penggejapenndu ma e? Ya, bujur. Bujur, Hizkia, bujur. Bujur ya, Tiur. Iya, Bi. Sehat-sehat semua, sehat babynya. Iya. Baik. Amin, Bi. Kita, ya, kita masih di nomor 1. Uga siakap kalak si nehken kekelengen i bas paksa gundari enda. Artinya, bagaimana yang kita lihat tentang seseorang si nehken kekelengen yang mengasihi dalam saat sekarang ini, bagaimana kita lihat? Nah, seperti itu ya. Ini pertanyaannya adalah kita dituntut sebagai juri nih kayaknya nih, kalau pertanyaannya, uga siakap kalak si nehken. Siakap, ada orang yang nehken kekelengen. Ya, Ada orang yang kita lihat nehken kekelengen. Uga nge enda siakap i bas jaman gundari enda kalak-kalak si nehken kekelengen. Nah, kuakap bage nge enda kuakap maksudnya ya. Mungkin di sini yang menjawab selanjutnya Nande Dora deh. Nande Dora, bisa kam jawab nomor 1? Silakan Nande Dora. Halo, man banta kerina, terbegi suara kami, Kak? Terbegi, jelas. Cubaken kami ya, Kak. Ya. Enda si pertama, uga siakap kalak si nehken kekelengen i bas paksa gundari enda, turiken. Enda akap kami adi isuruh kita menilai kalak si nehken kekelengen, enda mungkin banyak erbagaina, mah. Jadi, mungkin lit ka nge enda jelma, adi akap kami nehken kekelengen enda i bas kita kalak Kristen, e me gegeh kalak si erkiniteken man Dibata nina. Jadi, ndalani kegeluhenta enda memang harus kita, iman tanpa perbuatan adalah sia-sia nina. Jadi harus memang kita nehken kekelengen enda. Tapi melala siidah gundari enda, ape ka bas medsos, bas TV pe siidah kalak nehken kekelengen enda gelah viral, enda pe lit ka nge. Jadi, adi siakap, adi bas kita kuakap adi kalak Kristen, labo mungkin akap siakap si gelah iviralken, labo gelah ieteh kalak kita mere, tapi mungkin kita enda nehken kekelengen man temanta si memerluken, mungkin si pertama akap kami tepat sasaran kita mereken kekelengen e. Gelahna timbal balikna pe mejile. Soalna nde pas bacanta nina, kita merasa tidak dihargai. Jadi adi kuakap adi memang tepat sasaran kita memberikan kekelengen, mungkin kalak pe pasti uga ningku ngataken bujur man si mereken kekelengen e. Tapi bas bacanta ndai nina, enda pe labo mungkin aru ateta aminna la gia kita ihargai kalak, enda Dibata ngingetsa nge nina ndai bas temata, Dibata nginget keleng atendu. Jadi labo perlu kita bas ise jelma si sampati kita ingetna, tapi Dibata icatatna nina ndai, kai si mereken kekelengen enda man jelma si nterem. Jadi akap kami, kita adi memberikan kekelengen man jelma si deban tidak mengharapkan imbalan. Jadi adi enggo sibereken ya ikhlas. Jadi bas kita memberikan kekelengen e pe nina ndai melala tantangan si hadapi kita. Jadi enda me ndai gunana kita mindo gegeh man Dibata. Jadi ndai bas bimbingenta ndai melala katakenna, ngelai bas gereja bage pe i tengah-tengah persadanta gia kurang iergaken pendahinta, landatken pujin tetaplah ergiah-giah ukurta. Jadi enda me kuakap sada modal man banta gelah banci kita nehken kekelengen. Jadi banci ergiah-giah tetap ukurta, subuk iakuken ras iergai kalak si deban ntah pe lang. Jadi adi ergaken kalak pe kita, ya syukur-syukur, tapi adi lang pe, ya sudah. Jadi kita erpengendes kuakap man Dibata. Bage me i bas kami nari sitik. Bujur, moderator. Ya, bujur, keren ya, luar biasa ya. I bas nehken kekelengen i bas paksa jaman gundari enda, mbue erbagena nina ndai bagi nina ndai senina kami Nande Dora. Mbue erbagena, ada yang dia nehken kekelengen tuh biar viral, ada dia nehken kekelengennya itu biar dia dipilih, ya kan? Mbue-mbue erbagena. Tetapi satu kesimpulan i bas Nora ndai, adi nehken kekelengen, ya kita nehken kekelengen aja, baik diucapin terima kasih atau tidak diucapin terima kasih, itu bukan suatu patokan yang harus kita lihat. Tetapi ya kita nehken aja, kita memberi kekelengen, kita mengasihi aja, ya seperti itu. Bujur ya, Nande Dora, luar biasa hari ini. Kemudian kita masih di nomor 1, ya, mungkin ada jawaban-jawaban yang lebih keren lagi dari yang lain ini. Uga siakap kalak si nehken kekelengen, kalak si nehken kekelengen, uga siakap i bas paksa gundari enda. Nah, mungkin di sini kami ipersilahkan kami, pertua lebe, pertua Bapa Cinta lebe ya. Pertua, silahkan pertua. Karena hari ini pembimbing pendeta, pertua-pertua, nora-nora, kami minta untuk menjawab ini. Iya, bujur moderator, mejuah-juah man banta kerina. Ya, jadi penungkunen i bas poin nomor 1 ndai mengenai uga siakap kalak si nehken kekelengen i bas paksa gundari enda, Ya, tentu adi kita ngerana kekelengen ningen ndai enggo ngerana ke arah si lebe ndai, maka kekelengen enda, ya, nai-nai nari pe enggo melit seh asa genduari. Saja adi si bahas kerna genduari, si pertama lebe sidah, maka kalak sini tek nandangi Yesus Kristus, sini mengakui bahwa Yesus itu adalah kasih, maka tentu i bas kegeluhenna pe pasti ada kasih, ada kekelengen bage ia. Nah, kekelengen itu pasti teridah. Adi la lit bas ia kekelengen, berarti labo ia ernalem tapi mengandalken Tuhan i bas kegeluhenna. Bage aja. Adi sidah bas kehidupen khususna GBKP, maka sidah i bas diakonilah, maka GBKP tuhu-tuhu teridah uga kekelengen si nisehken nandangi sesama komunitas bage ia, sesama warga GBKP. Enda banci kataken GBKP menonjol i bas nehken, adi i bas nehken kekelengen enda. Nah, jadi adina untuk pribadi, adi bas kegeluhenta, ya tentu enda pe teridah nge. Jadi teridah nge bahwa adi kalak si enggo tek man Tuhan maka igejapken pasu-pasu Tuhan e enggo reh ku tengah-tengah kegeluhen, ku tengah-tengah jabunta, adi kita meyakini itu memang berkat dari Tuhan, maka la kita mbiar-mbiar guna nehken kekelengen man kalak si deban. Kara je ia banci sidah, tekam, banci sidah mbue pe idah berkat bas jabuna, langa kabo tentu ia mbereken, nehken kekelengen nandangi bas gereja, bas lingkungan, bage. Sebabna mungkin akapna gegehna ras kepandeanna maka lit kiniliten bas ia, bage ia. Tapi adi enggo ia nggejapken maka kiniliten si rehna, si lit i bas ia, maka enda rehna i bas Tuhan nari, maka banci enggo sidah, bage ia. Ya, khususna kita Kolose idah kita melumbar nge kerina, bage, i bas nehken kekelengen. Nah, jadi cuma kadang-kadang lit bas kita sitik kal bas ukur bage ia, kok seolah-olah kurang bage, kurang ihergai, tapi kurang sidah. Nah, jadi enda mungkin banci sibuat sada ilustrasina bagi segelas kopi. Segelas kopi enda dekam lit bas gula, lit bas air, ras lit kopina. Tapi kataken kopi. Labo kataken kopi air, tapi kopi gula. Jadi, tapi adi la lit gula ndai ras la lit air ndai, labo mungkin kataken kopi. Bage ia. Jadi akap kami jenda, i bas kita nehken kekelengen, la pedah kita mengharapken kekelengen, la pedah kita mengharapken timbal balik ke arah kalak sini isampati kita, tah pe i bas kita nehken kekelengen i bas komunitasta, tetapi kembalilah kita i bas ogenta i bas berngi si sendah si sangat-sangat banci sijadiken sebagai gelemen, maka nina ndai i bas ayat 10, "Dibata bujur nge, labo pagi ilupakenNa dahin si enggo idahikenndu e, ingetNa nge keleng atendu nandangi Ia si icidahkenndu arah nampati teman-teman kalak Kristen, subuk si enggo idalankenndu bage pe si paksa idalankenndu." Jadi, i jenda katakenna Dibata labo lupa kai si enggo siban. Jadi bagi kopi ndai bicara la pe umpamana kita launa la teridah je, nggak usah kita merasa, "Ah, aku kok nggak diinget," bage, "kok aku seolah nggak berguna," bage ya, padahal aku udah ikut loh, ya aku udah ikut koor contohna, tapi yang terkenal kan mungkin pengurus Morianya, bage ya. Nina firman Tuhan sendah, Dibata la melupaken, nina, la inget Dibata, tercatat. Adi kita mungkin lupa kita nyatatsa kalak si enggo nehken kekelengen, tapi percayalah i bas ogenta sendah Dibata mencatat, bahkan tidak akan dihapus sampai selama-lamanya. Bujur. Bujur, wah, semakin kompleks lagi nih, semakin luar biasa ya jawaban dari pertua kita, sangat sangat membuat pencerahan yang luar biasa. Memang terkadang ya di dalam prakteknya yang kita lihat kadangkala ketika kita nehken kekelengen, memberikan bantuan, cagena la inget kalak kita. Ya, mungkin manusiawinya itu muncul ya, "Ih, aku sudah nampati, tapi nggak ada lah tanda terima kasih." Ngataken pe lang ninta ka, misalna ya. Jadi, bagi nina pertuanta ndai, ada kopi, ada air panas, ada gula. Tapi ketika diaduk di cangkir, itu kopi, la inget kalak gula, la inget kalak lau, hanya kopi, tetapi si gula dan si air tidak merasa keberatan ya, tidak merasa keberatan dia. Nah, seperti itu. Bagaimana kita bisa seperti itu? Nina pertuanta ndai, kalau kita di dalam Tuhan Yesus, itu bisa kita lakukan. Kalau kita memiliki iman di dalam Tuhan Yesus, yang Tuhan Yesus adalah terlebih dahulu sudah mengasihi kita, kita pasti merasa bahwa kita berhutang untuk mengasihi yang lain. Pernah nggak kita merasa kita berhutang untuk engkelengi kalak si deban? Pernah nggak? Jangan-jangan bagi nina pertuanta ndai, si lit bas kita enda siakap kepintaran kita, gegeh kita, kerja keras kita semata, ya. Padahal nggak seperti itu. Di situ semua turut campur tangan Tuhan. Jadi, bagaimana kita bisa nehken kekelengen kalau ada dasarnya, yaitu kasih Tuhan Yesus ada di dalam kita, si gejapken maka kita leben enggo ikelengi Dibata, maka si gejapken maka kai si lit bas kita enda, si inget temanta si deban, si membutuhken penampatta, si sampati. Kita menjadi seperti air atau seperti gula yang nggak diingat di dalam secangkir kopi. Seperti itu. Bujur pertua, i bas jawabenndu sangat luar biasa. Kiranya dapat memotivasi kita untuk lebih lagi, apa tuh, untuk lebih lagi tidak mengakukan diri kita. Kita bukanlah siapa-siapa. Bujur pertua. Jadi kita lanjut ke nomor 2 ya. Mungkin sudah cukup jelas di diskusi kita yang pertama, kita mungkin cukup jelas. Kalaupun masih kurang jelas, nanti ada pembimbing kita, pendeta kita yang akan menjelaskan. Kita masuk ke dalam poin nomor 2. Uga siakap kalak si ngaloken kekelengen. Adi ndai kita bercerita, bercakap tentang kalak si nehken kekelengen, poin nomor 2, uga siakap kalak si ngaloken. Ini dari sisi si ngaloken lagi kita berbicara ya. Tadi kita berbicara dari si nehken, sekarang kita berbicara dari sisi si ngaloken kekelengen, ntah pe si ngaloken penampat i bas paksa gundari enda. Uga sidah kalak-kalak si enggo ngaloken kekelengen. Mungkin kita pernah nehken kekelengen. Uga siakap kalak si ngaloken, si bereken e, kalak si enggo si bereken kekelengen e man bana, kalak si enggo si sampati kita e, uga nge siakap ia. Bage, enda pertanyaan nomor 2. Mungkin i bas pertanyaan nomor 2 enda idah kami jenda lit Bulang Paguh. Mungkin man kam, Bulang Paguh, banci ijawabndu poin nomor 2 enda? Persilakan kami. Nomor 2. Mejuah-juah man banta kerinana. Mejuah-juah. Nah. Adina sibaca Alkitab enda, jawaban si nomor 2 enda, pada dasarna iakap kami si ngaloken penampat enda, ya, mengatakan bujur. Janah sada lit kuakap sada ilustrasi atau suatu kejadian, cerita, tapi kejadian. Agak lari kang sitik arah nomor 2 enda. Lit sada suatu, coba ke nanti pendeta nanti menyimpulkan, kadang nyampe apa nggak nyampe dalam hatiku begitu. Lit nderbih nai sada orang lah ningku lebe. Banci kataken 2 tahun ini dia nggak keliling. Alasannya, katanya gudangnya nggak senang tetangganya. Akhirnya selama 2 tahun dia nggak pernah keliling-keliling. Terus kemarin dia adalah suatu ngambil barang. Ngambil barang, dia telepon ke saya. "Oh, Oma, transfer dulu uang barang saya," katanya. "Barang apa?" "Ada tembaga," itulah contohnya tembaga. "Berapa?" "Sekian." "Aduh, nggak bisa, Nak. Aku lagi ada acara ini." Saya bilang, "Ini nggak dikasih ini, Ma. Kalau begitu, yang punya barang siapa? Suruh saya bicara." Saya bilang, "Bicaralah." Akhirnya dikasihlah itu barang, bawa sampai ke gudang, sampai di gudang baru dibayar. Sampai di gudang, ceritalah dia, "Ma, belilah mobilku itu," katanya, "supaya aku ada modalku keliling lagi." Dalam keliling ini bagaimana ceritanya? "Aku, Nak, sebelum kau berubah secara hidup, saya nggak mau. Membelikan modal pun saya nggak mau sama kau," saya bilang. "Tapi kecuali nanti kau udah berubah cara hidupmu, apa yang kau kerjakan selama ini, akan saya bantu kau. Tapi kalau sistem sekarang ini kau masih begini, karena saya dengar kamu masih nyabu-nyabu," saya bilang. "Ya, tapi aku, Ma, kan nggak parah makainya." "Pokoknya berhenti. Dari ukur dua nge pagi, pelan-pelan, pelan-pelan bisa berhenti itu kam nyabu," saya bilang. Jadi maksudku, penampat itu kuakap labo kal pembere, baik sandang dan pangan atau kebutuhan. Nasihat itu adi da begikenna, kuakap itulah paling murni atau mulia kekelengen kasih. Karena banci kau berhenti nyabu, silahkan, aku tebus itu mobilmu, kau bisa keliling. "Pagi, Ma, aku kukuri," katanya. Memang agak wajahnya agak cemberut lah. Ya, tapi ula kam nembeh nandangi aku, ningku nderbi. Kerina si kukataken e, kuban kelengna nge ateku nandangi kam, ningku. Jadi, kadang-kadang nasihat itu kita beri kepada si sampati, kecuali dengan material, materi atau materi, ya memang banyak itu penampat itu nggak bisa dia terima. Tapi dalam hatiku, ya terserah, demi kebaikanmu. Kau laksanakan, silahkan, nggak laksanakan, silahkan. Tapi itulah ketentuan dari saya, saya bilang. Jadi, akap kami nehken kekelengen enda, kesimpulanna kuakap arah nasihat, si banci ia merubah dirina pe kuakap itu suatu apalah, suatu yang mulialah atas kasih itu. Bukannya harus uang saja atau sampati dengan kebutuhannya, belum tentu dia bermanfaat bagi dia. Akap kami yang bage, bujur. Iya. Ya, bujur man bandu turangku Bulang Paguh. Memang betul ya, bahwa kadangkala kebanyakan orang adi nampati ningen e, orientasinya hanya sebatas materi, padahal sebenarnya apa yang disampaikan tadi Bulang Paguh itu benar, bahwa nehken kekelengen itu tidak semata-mata materi. Dan memang benar, ketika kalak si ngaloken kekelengen memang harus ngataken bujur, itulah yang sebaiknya. Seperti Tuhan Yesus sudah engkelengi kita dengan Dia berkorban di kayu salib, ya. Kita harus ngataken bujur man Dibata dengan apa? Dengan sikap kita. Tuhan hanya meminta hidup kita, hidup dengan benar. Seperti tadi Bulang Paguh juga bercerita bahwa mengarahkan, tinggalkan perbuatan atau kebiasaan buruk itu, kembali ke jalan yang benar, siap membantu. Kan begitu. Ya, itu memang benar. Nah, walaupun kadang kebanyakan kita manusia ini, kalau nampati ningen e akapna enggo sen melulu, ya. Jadi kita sebagai, kita i bas perpulungen PJJ Kolose, kuakap enda harus kita mengerti, maka nehken kekelengen enda labo semata-mata materi, kekelengen si aloken kita enda labo semata-mata materi, ibarat amin pe lit si deban mengarahkan geluhta, walaupun itu adalah, mungkin itu kata-kata yang pahit, coba kita saring. Mungkin itu seperti kopi tadi, walaupun pahit, ada manisnya. Ya, seperti itu gitu. Jadi, kalau aku sih sependapat ya dengan Bulang Paguh bahwa nampati itu nggak melulu materi. Begitupun nanti pendeta yang akan meluruskan ya. Pendeta, bujur man kam turangku kami, Bulang Paguh, bujur i bas pencerahenndu i bas berngi enda, i bas poin nomor 2. Kita masih lanjut, mungkin ada pendapat-pendapat yang lain tentang diskusi yang nomor 2 ini. Mungkin di sini kami meminta, siapa ya? Siapa yang bersedia? Adakah yang bersedia? Masih di nomor 2. Ada yang bersedia dengan sukarela untuk menjawab nomor 2? Kalau enggak, kami akan tunjuk. Kami melihat ada Karo Juan. Halo, Karo. Karo. Di situkah kam, Karo? Mungkin Karo Juan belum menjawab, kita lanjut ke yang lain ya. Mungkin Nande Meli. Iya. Oh, iya, Karo. Iya, silakan. Sehat kan, Karo? Sehat. Jaringan kami nggak mendukung, putus-putus, Bi. Tadi juga aku dengar putus-putus melulu jaringan kami ini. Tapi ini sudah jelas. Boleh dilanjut, Karo, ini jelas. Sebentar lagi udah gini lagi, paling 5 menit, nggak ada 5 menit pun udah putus. Lain kali, Bi. Baik, oke. Lain kali ya. Baik. Ya. Bujur ya, Karo. Tetap sehat kam ya. Tuhan memberkatindu. Oke, kita lanjut ya. Mungkin di sini di pertanyaan nomor 2, uga siakap kalak si ngaloken kekelengen ntah penampat bas paksa gundari enda. Di sini kami melihat ada bendaharata lebe ya, Nande Nike. Halo Nande Nike, banci jawabndu si nomor 2. Halo, Nande Nike. Je kam? Ya. Ya, halo, Ting. Masih berisik, Ting. Masih berisik, Ting. Ya. Baik, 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 baik. Oke, oke. Oke, oke, oke. Baik, oke. Ya. Oke, kalau gitu kita, mungkin kita minta dari Kakak Nande Atan deh. Halo, Tigan, silakan, Tigan. Ya. Masih mute, Tigan. Enggak. Begitu. Oh, dah jelas. Begi, ya. Jelas, Tigan. Silahkan. Ya, labo dalih. Kok ban kita ercimbang e maka minggu kemarin aku bosan kari Bapak Daus e ketua yang begiken aku bage maksudku, tapi nggak apa-apa. Ya, cubaken kami sitik mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Ya, kap kalak si ngaloken kekelengen tah pe penampat i bas paksa gundari enda nina turiken. Enda iakap kami ya. Uga siakap akap kami khusus man kami, Ting. Bagelah. Khusus man kami ningku, kekelengen tah pe pendapat si ialoken kami tersampat kal. Maka begini kami bas waktu Butet sakit, Bibi Atan, ya, arah materi mulai kin ia sakit sampai la lit, arah materi, arah doa, ya, terakap kal akap kami bagelah tersampat kami bicara kin ndai beban ndai uga gelarna galang, tapi perban ya kam kerina, senina kami bage pe turang kami arah PJJ Kolose nari tuhu-tuhu kal tersampat kal kami ras uga kerina, bage pe perdalanen mulai kin butek sakit ras ia lawes kerina acara perdalan alu mehuli, tuhu-tuhu kal akap kami tersampat kal adi lang min ndai, sebelum ia la lit mbarenda agak ya cerita ku sitik danci ya. Waktu tersinget ka nge aku man mami pe diaken Mama Rizky ras man bandu mungkin ting, ya, sab, uga gelarna, selama enda ia me i Jawa, enca, waktu pandemi pe ia enggo lanai ku gereja, tapi ya, puji Tuhan, kudahi pendetana bahwa dia terdaftar denga nina, ya, e pe enggo sada kuakap, kai gelarna bicara beban ndai enggo lepas bage. Jadi bage ka pe penampatndu kerina arah PJJ Kolose, tuhu-tuhu kal akap kami tersampat bagelah beban ndai, umpama kin beban ndai 3 kilo enggo lepas akap kami kerina. Nah, em adi akap kami, man kami bagelah penampat si gundari, tuhu-tuhu kal tersampat akap kami. Bujur, bagem sitik ting. Ya, bujur Tigan, bahwa memang tergejap i bas kita, adi kita isampati kalak. Ma bage Tigan? Ya, bujur i bas penggejapenndu i bas berngi enda, e maka, sekali nari mungkin terakhir ya, sebelum kita masuk ke pembimbing, di sini kami meminta keluarga muda dulu deh. Di sini ada keluarga ini, keluarga Bapa Renata Pinem. Halo, keluarga Bapa Renata Pinem. Halo. Kita mau dengar dulu bagaimana penggejapen atau penglihatan daripada keluarga yang baru ya, keluarga muda. Ini dari tadi kita keluarga senior semua, sekarang kita minta dari keluarga muda. Halo, Bapa Renata. Halo, Nande Renata. Di sinikah, Kak? Sepertinya belum menjawab. Baik, kalau belum menjawab, di sini kami minta dari Pertua Emeritus deh, Laki, untuk menjawab nomor 2. Silahkan, Laki. Berarti ada keluarga muda ya? Ya, yang paling tua sekarang, Laki. Silakan. Oke, bujur, bujur banta kerina. Bujur. Jadi, ndai si pertama penungkunenna e me kap kerna uga siakap kalak si nehken kekelengen, uga siakap paksa gundari i bas kalak si nehken kekelengen. Je si peduaken uga siakap kalak si ngaloken kekelengen i bas paksa enda. Jadi, i bas si pertama enda lebe, i bas si pertama e me i bas kalak si nehken kekelengen e me enggo sepakat kita maka erkiteken ita enggo tersampat. Ita enggo sialoken kekelengen e i bas Dibata nari. Enggo sialoken kekelengen e. Jadi i bas kita enggo ngaloken kekelengen i bas Dibata nari, e makana kita pe wajar ka nge seh-sehken kekelengenta man kalak si deban. Jadi, adi si peduaken enda, uga adi ia kalak, uga reaksi i bas kalak si ngaloken kekelengen. Otomatis maka kalak si ngaloken kekelengen e me meriah ukurna. I bas meriah ukurna, i bas ia ngaloken kekelengen kalak si berekenna man bana e, ia pe min ngasup ia ngataken bujur man Tuhan. Ras bage pe kita pe si nehken kekelengen e, ula ka maka ninta, ya, balah umpamana pemerelah ningen, pemere ningen. Ntabeh nari gabana kah lalap ibere ninta. Ntabehlah. Ntabehlah akapna. Sabap ite pe enggo ntabeh siakap ngaloken kekelengen i bas Dibata nari. Ma wajar ka nge si bereken si ntabeh ka man bana. Bage ia. Jadi, ola makana cian ateta ntabeh akapna i bas ia si sampati e, ula ka cian ateta. Sebabna, i bas kita enggo tersampat pe, makana otomatis kita pe nampati kalak si deban. Bage ia. Jadi, i bas kita ada sidah i bas tema pe nina katakenna, makana Dibata nginget keleng atendu. Ula lit cian e bas kita, i bas kita nampati kalak si deban. Ula maka ninta ntabeh akapna, lalap mesampaten, lalap ibere, ngalo atena lalap, ula bage. Dibata enggo nina da pertuata bapa sinta makana i bas kita nampati e, e me amin agia si sampati kita e la ia pernah ngataken bujur man banta, tapi Dibata iingetna kai kerina si bahan kita. Ola si pindo makana si isampati kita e ia ngataken bujur man banta. Tapi Dibata si ngataken bujur man banta enggo sampatindu temanndu si kekurangen. Dibata ngataken bujur man banta. Engkai maka Dibata ngataken bujur man banta? Erkiteken enggo sialoken kekelengen i bas Dibata nari. Jadi anakku, enggo kubereken bandu kekelengen, kekelengen si kubereken man bandu e, berekenndu ka pe man kalak si membutuhken kekelengen si bas kam nari. Ula arapkenndu makana enggo i bas kam enggo iberekenndu kekelengen e man temanndu manusia, ia ngataken bujur man bandu, ola bagena Dibata. Sebab kita pe labo makana gundari gia, setiap saat kita enggo ibereken Dibata, setiap saat kita enggo ikelengi Dibata, banci kang kita lupa ngataken bujur man Dibata. Banci saja. E maka kita pe, adi enggo sibereken man kalak si deban, ula siarapken ia maka ngataken bujur man banta. Ula siarapken makana ia pe pagi sehkenna ka kekelengen man banta. Ula bage. Gelarna la lit kelebihenna kita ras si la nandai Dibata, la lit kelebihenta. Makana lit kelebihenta ras kalak si deban, si lenga nandai Dibata, e me la siarapken i bas ia nari pengataken bujur man banta i bas kita nehken kekelengen e. Tapi Dibata enggo tuliskenna bas buku catatenna. Makana i bas berngi enda, i bas perpulungen jabu-jabu, si jadi moderator bas perpulungen jabu-jabu Kolose, e me sekretaris PJJ Kolose, e me nande boi beru Sembiring, beru Ginting. Enggo tuliskenna ja, bage ia. Makana i bas ia kerina, kita nehken kekelengen e ola ras bage pe ola lit bas kita makana lit cian ate, tapi tetaplah kita nehken kekelengen e bagi kita enggo ikelengi Dibata setiap wari. Bujur. Ya, bujur. Enggo pas mantapna, adi enggo pertua Emeritusta ngerana. Ola rahan-ahan nehken kekelengen, ntabeh tah la ngaloken kekelengen, ntabeh. E maka sibagiken ka kekelengen e kempak temanta si deban, ola cian ateta. Sesuai dengan tema Dibata nginget, ya, ola kari ih lalap man sampaten ninta, adi beluh denga kita nampati, baik secara pemikiran, baik secara materi, baik secara nasehat, dalam segala aspek, adi banci denga kita nampati, teruslah kita nampati. Perban temanta i bas berngi enda, Dibata nginget keleng atendu, Dibata nginget keleng ateta, ge maksudna. Jadi, i bas Pustaka Si Badia lit tertulis, kari mungkin pendeta tahu tu ayatnya, aku lupa. Gini, ketika kita menghadap Tuhan, Tuhan ninta, "Enda kap aku, anakndu." Ih, nina Dibata, "La kap kam kutandai," nina Tuhan. Ih, aku, contohna bagenda ya, "Aku me sekolahku pendeta," ningku misalna. Tapi la kap kam kutandai, kam guru sekolah minggu ntah lang, sebab la pernah aku idahindu tupung aku sakit. La pernah aku iberendu man tupung aku melehe. La pernah aku idahindu tupung aku i penjara, nina Tuhan. E maka ninta, "Ih, ndigan kin kam bas penjara, Tuhan? Ndigan kin kam sakit, Tuhan? Ndigan kin kam kelehen, Tuhan?" ningku misalna. Ih, adi bahanndu kempak kalak si musilna, adi bahanndu, adi dahindu kalak si sakit, em artina kam enggo engkelengi aku, nina Tuhan. La kap bahanndu, maka la kam engkelengi aku, la kap kam kutandai, nina Tuhan. Jadi, adi seh pagi paksana la kita engkelengi, la tandai Dibata kita. E makana bagi nina Pertua Emeritus ndai, ola rahan-ahan adi kita engkelengi temanta, ola rahan-ahan. Sesuai dengan tema, Dibata nginget keleng ateta, setitik pe keleng ateta nandangi temanta, icatat Dibata. E maka, tetaplah kita ergiah-giah engkelengi kalak si deban, sebab kita enggo leben ikelengi Dibata. Kuakap, enda ia i bas diskusi PJJ-nta, enda si buat kesimpulen i bas kita anggota, i bas diskusi, dua diskusi i bas PJJ-nta berngi enda, e maka gelah lebih lengkapna kari, gelah lebih pasna kari siserahken man pembimbing. Sope denga siserahken man pembimbingta, e mekap pendetata, mungkin host kami babaindu kita i bas sada pujin. Persilakan. Kuikutken me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi darehndu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. sera gia dalanku, padandu kap enteguh. Ngelawan kuasa gelap, ras Kam menang tuhu. Kuikutken me dalandu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Man kam pendeta kami, ipersilahkan. Ya, bujur man bandu, moderator kami, i bas kita ngelakoken PJJ berngi enda, sekretaris PJJ-nta, ya. Janah meriah ukur kami, banci radu ras kam kekelengen Tuhan, si tergabung i bas sektor Kolose, i bas kita ngorati Kata Dibata, i bas PJJ-nta berngi enda, kataken bujur man Dibata, banci radu ras kita muji Tuhan, ras ngorati KataNa, janah meriah ukur kami, dah kami semangat nukerina, i bas ngorati kata enda, terlebih moderator tapi semangat kal mbabai kita maka semangat. Bujur moderator, sebab ateta radu ras ngukuri kai nge si banci silakoken. Sebab arah tema enda la kepeken sia-sia keleng ate e. Sebab Dibata ta nginget keleng ate e. Amin pe memang tujunta labo ku je. Jadi, tujunta nehken kekelengen bagi ndai kam si enggo nuriken penggejapen, terlebih Pertua Emeritus, bahwa kita enggo leben ngaloken kekelengen. Em palasta mabage kekelengen idur Dibata nari. Em si ngerakut kita jadi kalak Kristen, e si mabai kita ngikutken Kristus, mabage kita kalak Kristen, pengikut Kristus, si ikut-ikut Kristus ta, labo gelah kita ndatken keselamaten, tapi kita ngikutken Kristus erkiteken enggo sialoken keselamaten e. Maler keleng ate e ku kita, iarapken ula ngadi bas kita, si pepaler ka keleng ate e. Ras sepakat kita ndai kerina, kam si enggo nuriken penggejapen, mari kita berjuang, gelah i bas nehken kekelengen itu berlandaskan ketulusan. Dan ini nggak gampang. Karena sebagai manusia, kita ada kerinduan untuk diapresiasi lah penampat e. Contohnya saja ya, lit oleh apa, lit hadiah si bereken man temanta, bagelah, sada sektor misalna. Mejile kal siakap, dengan segenap hati kita mempertimbangkan, kita beli gitu ya, lalu kita berikan. Selang seminggu kemudian kita tanya, "Iga nak, cocok akapndu, pas ntah lang hadiah si kubereken ndai?" gitu misalna ya. "Ih, sentabi nak, kutama bas gudang pe lenga kuidah." Berat nge. Sempat, "Ih, sentabi nak, bas gudang denga kutama, ih, melala, enggo melala kal tas, berendu ka tas, ih, lanai ku sempat ngidahsa pe bas gudang kutama, sentabi." Itu, ih, mungkin dalam hati kita katakan, "Asa digan pe la kubere man bana." Padahal kalau sudah kita kasih sama dia, terserah dia mau kasih di gudang, mau kasih di mana. Itu yang kita belum bisa. Kita masih terikat sekali. Ketika kuberikan, aku berharap sebagi si kuarapken min perbahanen. Kan begitu. Nah, tulus ningen e nggak gampang. Tapi itulah proses kita belajar. Karena dengan kekelengen i bas ketulusen e, mabai kita tetap ertutusna muji Tuhan. Gelah ula kita lupa megati perbahan maler pasu-pasu Tuhan e, ngasup kita nehken kekelengen e, siakap em gegehta. Tapi ketika kita merasa sakit dalam memberi itu, itu sebenarnya pengingat kita untuk menyadari kita ngasup nehken kekelengen erkiteken Dibata, sehingga kita tidak menjadi meganjang ukur. Ya, contohna saja lah ya, bas kerja-kerja misalnya, atau bas pengumpulan dana misalnya. Kita si mbuena mereken dana e, 200 juta si bereken nampati. La lit inganta kundul. Siap nggak kita kundul bas duru-duru? Berat kan? Memang nggak gampang, tapi itu proses kita. Kita si galangna nehken penampat e. Biasana mis sikap kin ingan kundul sofa, kan gitu, arah lebe. Enda lang, la lit ingan. Udah penuh, la isikapken. Biasana bas pengumpulan dana kan ada tempat untuk tamu si enggo mereken dana gitu ya. Ada tempat khusus. Enda lang. Uga. Tetapnya kita hadir duduk di belakang dan mengikuti acara itu dan terima kasih Tuhan. Berkat Tuhan nyata atau mis kita mulih. Nah, itu yang perlu proses kita. Dan ini kita lihat ke konteksnya dalam surat Ibrani ini adalah sebenarnya sebelumnya di ayat 4 itu keras sekali penulis surat Ibrani. Keras sekali penulis surat Ibrani ngingatkan perpulungen Heber, Ibrani bahasa Indonesia. Gelah ula kam murtad, nina. Ula tadingken Tuhan, erkiteken perbeben si hadapindu e. Karena jemaat yang menerima surat Ibrani ini lagi dalam tantangan. Erkiteken tek ia man Tuhan, kesahna terancam. Iayak-ayak dia. Ada kemungkinan kiniseran e erkiteken si pertama, pemerintahan paksa si e, ya. Otoritas Romawi si memerintah pada waktu itu, yang tidak memberikan ruang bagi orang Kristen. Atau dari orang Yahudi sendiri yang menganggap ajaran Kristen ini sesat. Jadi mereka mengalami penganiayaan. Atau kerinduan untuk kembali kepada aturan agama Yahudi, sehingga terjadi perpecahan, gitu ya. E maka nina penulis e, ula sempat kam murtad, ula sempat tadingkenndu Tuhan. E maka adi ndai lit penungkunen orang tua kami, Bolang Paguh. Pas nge si lakoken kita megati kalak mindo penampat, tapi la sibereken, tapi nasehat lebe sibereken. Dan itu yang dilakukan penulis Ibrani. Keras sekali, keras sekali penulis Ibrani ngatakenca. Adi sinen i bas kitab Heber pasal 6 ayat 4 itu. Tapi kenca si e me katakenna, di kitab Heber, hanya di ayat inilah penulis Ibrani mengatakan, "Oh, senina-senina si ikelengi kami." Jadi dia keras mengingatkan, tapi dia tidak lupa mengapresiasi kai si enggo tetap lakoken. Jadi bagenda, nehken kekelengen nge perpulungen enda, tapi sudah mulai surut. La ergiah-giah nari nehken kekelengen, mungkin rutinitas sajalah, gitu. E maka iarapken ola bene pengarapenndu. I bas nehken kekelengen e antusiaslah, gitu ya. Ergiah-giah. Semaka i bas buku bimbingenta oleh penulis ikataken banci jadi engkai maka surut nehken kekelengen karena penderitaan. Kadang kan kita punya pemahaman, adi mehuli kal kubahan Tuhan, engkai maka reh buena perbeben si kualaken. Kan sering begitu. Engkai kalak si la nandai kam, si la bujur, justru jore geluhna. Adi mehuli kal si lakoken kami, Tuhan, ikutken kami kam, engkai maka kami iayak-ayak? Engkai maka terancam nyawa kami? Ada muncul pemikiran itu di perpulungen Heber. Sehingga mabai ia rukur, payo ntah lang keleng ate Dibata e. E maka temana ngatakenca Allah kita adil. Dan itu kita lihat dari kisah Nuh. Amin pe contoh yang berikan di pasal 6 ini adalah Abraham. Kita lihat Nuh. Nuh ikataken pada zaman Nuh kerina kalak enggo macik ukurna. Semata-mata kinilaulin ilakokenna. E maka ersura-sura Tuhan guna ngkernepken kai si enggo icipta tepana, kecuali si bengket ku bahtera. Yang menarik kalau kita lihat di Kejadian 6 ayat 8, tapi Nuh keleng ate Tuhan. Bayangkenndu bage macikna kerina jelma, mata Tuhan tetap memperhatikan orang yang setia. Tapi Nuh keleng ate Tuhan. Jadi, Ini yang menguatkan kita untuk belajar nehken kekelengen erkiteken. Ini maka mengandung keselamatan, ya. Kita nehken kekelengen erkiteken keselamaten si enggo kualoken. Seh maka i bas kita nehken kekelengen itu, kalau kita minta kekuatan dari Tuhan, berdoa pada Tuhan, orang yang menerima itu pun gejapkenna kemalemen ate. Orang yang menerima itu pun dia rasakan cinta kasih Tuhan. Itu maksudnya. I bas kam enggo nehken kekelengen yang mengandung keselamatan. Kita nehken kekelengen bukan supaya kita selamat, tapi erkiteken keselamaten si enggo lakuken kita, e palasta nehken kekelengen. Mindo gegeh kita man Tuhan, alu dem kiniteruhken ukur, seh maka sisehken kekelengen e pe, apakah itu berupa waktu kita, berupa pemikiran kita, atau materi, si ngalokenca e miskin malem atena, tehna. Jadi la akapna ia irendahken, la akapna ia ilecehken. Lit kalak mereken penampat, tapi dia merasa, ya, orang yang dia sampati itu orang yang rendah lah bagi dia. Orang yang, ya, sembarangan lah, gitu. Em maksudna, ya. Jadi, em mabai gelah kita tetap setia, berjuang untuk tetap ula benih kekelengen e. Bahasa moderatorta ndai menjadi hambar. Karena itu tadi ada dua faktor. Faktor pertama, mehuli sibahan, tapi perbeben la ngadi-ngadi reh ku kita. Enggo sicidahken kekelengen e man sekelewetta, tapi lit pinakit bas dia kegeluhenta. Lit masalah bas ekonominta. Faktor kedua, sibereken, sicidahken kekelengen e, tapi la iapresiasi kalak. Nah, itu baru masuk ke diskusi kedua. La apresiasi kalak. Ya, enggo alokenna sanga ia butuh e, reh ia ku kita, meseksek ia, nembah-nembah ia man banta, kenca enggo sampati, jumpa kita di atena pe lang. Ula benih. E maka tetap ergiah-giah, ula mekisat. Gitu ya. Nah, menariknya poin kedua diskusinta. Uga ka kerna kalak si ngaloken kekelengen. Setiap kita pasti ada saatnya menerima dan ada saatnya memberi. Pada saat kita menerima itu, mari kita belajar rendah hati. Pada saat kita di posisi ngaloken kekelengen e, ula ka kita merasa keenakan. Memang ntabeh ngaloken e, tapi terdorong min kita, gelah aku pe asa ngasupku, kuberdayaken diringku, gelah aku pe banci nampati. Mungkin secara materi aku la banci, tapi secara waktu lah gia. Secara arah toto lah gia. Jadi, ula posisiken dirinta bahwa aku sudah menerima, enak ya menerima. Maka lalap mindo gitu ya. Lalap merasa nggak mampu. Enggak. Jadi dalam hidup ini ada saatnya kita nehken kekelengen, tapi ada saatnya. Jadi bas kita nehken kekelengen e, mereken penampat e, ula ka kita mela ngaloken penampat. Adi waktu, pas sada waktu kita butuh penampat. Ula ka kita merasa harga dirinta rendah. Tapi bas kita si enggo ngaloken penampat e, ula ka siakap kita si kotena, kita si lemahna, kita si la lit gegehna, e maka tegunta tegun ngalo ngenca, tidak. Jadi seimbang dia, karena palasnya adalah keleng ate Tuhan. Em babai kita tetap megegeh. Engkai maka isingetken, iapresiasi kekelengen e, em babai kita tetap megegeh. Mabai kita tetap erpersukuten man Tuhan. Mabai kita tetap nginget lit kap Dibata e. Mabai kita tetap erpengarapen bahwa Tuhan menyertai kita. Em mabai kita tetap paguh i tengah-tengah perbeben si lit. Terima kasih bujur i bas kesaksindu, kam ndai si nuriken penggejapen, uga kekelengen si enggo ipesehndu bas sektorta Kolose. Mari kita belajar. Memang la terpungkiri, berjuang denga kita untuk mangkuk reh mangkuk lawes. Tapi ula ka kita di bagian orang-orang yang tidak peduli, ya. Memang itu natur, ya, alamiah. Mangkuk reh mangkuk lawes. Mari kita belajar untuk tidak seperti itu, tapi mari juga kita mengapresiasi setiap kali ada kesempatan untuk kita mencidahkan kekelengen. Jadi, mangkuk reh mangkuk lawes ini mengingatkan kita bahwa kalau kita tidak peduli, Kalau kita nggak mediati, jangan harapkan orang peduli. Itu ngingatkan kita. Tapi mangkuk reh, mangkuk lawes e ngingatkan kita juga untuk tulus memberi. Jadi itu mengingatkan kita gelah ula kita orang-orang yang nggak pedulian, orang-orang yang hanya terlihat ketika butuh saja. Kita mengambil bagian, hadir dalam PJJ ini, hadir dalam PA, PA. Karena nggak terpungkiri, adi nungkun kalak ise kin si mate, pernah nge ia reh ku perpulungen, itu nggak terpungkiri itu. Itu menjadi persinget man banta, mari kita ambil waktu untuk ambil bagian saling menguatkan. PJJ ini bagian kita saling menguatkan. Perbeben kehidupan reh buena, tantangan reh buena. Dengan kita hadir bersama-sama, ini kita katakan kita satu keluarga. Kita mengatakan kita satu di dalam Tuhan. Kita mengatakan, "Aku hadir walaupun tidak bicara, kehadiranku ini menyukakan." Itu sudah nehken kekelengen. Bayangkenndu adi moderator ngenca, ras pertua, ras host, ras pembimbing. Apa yang terjadi? Jadi, kita mau katakan, "Aku bukan tipe orang yang nggak pedulian." Karena itu realita. Kita nggak bisa patahkan itu. Tetap kari kalak nungkun ise kin ah. Pernah nge ia reh. Pernah nge ia ikut i bas persadan. Erkiteken itu realita kehidupan, mari kita patahkan dengan kita tidak begitu, gitu loh. Jadi jangan berharap amin pe la kita idah-idah, siarapken kalak engkelengi kita. Jangan begitu berpikir. Gelah tuhu-tuhu banci aku ncidahken kekelengen e reh aku, gelah ula kari lit kejadian bas aku, la lit kalak si nampati aku. Em penjemba, dan dasar kita hadir itu dengan keleng ate Tuhan. Jadi, mangkuk reh, mangkuk lawes itu, itu persinget man banta, gelah kita ula bage. Tetap ikut ambil bagian, lalu mangkuk reh, mangkuk lawes itu ngingetken kita untuk dalam memberi, kita dalam tulus, sehingga bas kita gunaken kekelengen e pe, lit kari kejadian bas kita, la ka mediate, la kita lupa, la kita surut, la kita idah-idah. Tapi aku melakukan kekelengen e erkiteken Tuhan. Karena terkadang kan seperti itu ya. Tiap kali lit kalak sakit, kita enggo leben je. Lit kalak si kedukaan, reh kita je. Rempet bas kita. La lit si reh. Apakah kita berhenti untuk berbuat baik? Berhenti ncidahken kekelengen? Yang Tuhan minta enggak. Tapi adi kita ula min bage gitu ya. Sebab em njemba kita untuk kita saling kuat. Kekelengen e si ngerakut kita, kekelengen yang tulus, kekelengen yang penuh dengan cinta, sehingga kita tidak merasa ketika kita bisa menolong kita orang hebat, ketika kita orang yang butuh penolong, butuh pertolongan kita orang yang lemah, enggak. Paksa enda aku ka si megegeh, aku nampati, ras i bas waktu si deban aku ka nampati. Jadi enda si mpegegehi kita, mungkin manusia tidak ngingat kebaikan kita, tapi percayalah, Dibata nginget. E maka, adi bas Heber 11, tokoh-tokoh icidahken, nen Abraham. Bagaimana dengan kesetiaannya diperhatikan Tuhan, nehen Nuh, nehen Yusuf. Itu kan orang-orang yang menjadi berkat ya, walaupun mereka mengalami pergumulan-pergumulan. Jadi enda akap kami berngi enda ngajuk kita untuk mari, apa yang bisa kita berikan dan kita lakukan dengan tulus, tidak gampang. Itu makanya kita saling mengingatkan, kita saling menguatkan. Jadi bagi, apakah ketika ada nasihat kepada kita, mengingatkan kita, mari kita mengucap syukur, karena dari nasihat juga itu mengingatkan kita tanda keleng ate. Janah ndai moderator ngingetken karena kata Dibata i bas penghakiman terakhir itu di Matius 25. Memang dalam perumpamaan penghakiman terakhir, Tuhan tidak tanya berapa hartamu, Tuhan tidak tanya berapa lama engkau menjadi pertua, pendeta, pengurus. Yang Tuhan tanya hanya, apakah ketika ada orang-orang yang membutuhkan, kita melakukan. Dan itu nggak gampang. Kenapa? Poin nomor 2 diskusinta. Karena sekarang kita harus bijak untuk memberi. Karena lit kalak si ngaloken penampat e dengan menipu kan. Dengan tipu-tipu dia. Datang dia dengan berbelas kasihan. Sisampati kepeken berbohong ia. Itu yang kadang membuat kita necep kan kusurta. banyak kejadian para pengemis itu bohong-bohongan ya, dia semua kan begitu. Lalu apakah kita berhenti memberi? Nah, itu yang menjadi tantangan buat kita. Adi kami memang nen kami, kami berusaha walaupun tidak selalu ya, menyediakan makanan di mobil misalnya. Kalau ada pengemis kami nggak kasih uang, tapi kasih makanan. Ya bagi ndai nina Bolang Pagum, lit ia la alokenna, sebab si arapkenna sen. Dia nggak butuh makan, dia butuh duit. Ada yang marah gitu. Karena ya itu tadi, yang minta penampat, kami akan berpikir untuk memberi karena kami lebih kepada lembaga-lembaga yang terpercaya. Entah apa kami tanya lah ya, salah atau tidak, nggak tahu. Pikir ini mahasiswa pertanyaannya ke mana jalan ada dengan pakai jas almamater, minta pendapat banjir si anu gitu, kami nggak akan kasih. Itu harusnya membawa mahasiswa lebih semangat lagi untuk minta pertolongan. Kami akan lebih ke lembaga atau ke yayasan. Kan kalau bencana alam itu selalu ada lembaga yang benar-benar bisa dipertanggungjawabkan gitu. Karena nggak terpungkiri banyak orang mengambil kesempatan dalam kesempitan. Banyak orang yang mencuri dalam kesakitan atau masalah orang lain. Tapi masing-masing monggo kita. Ada yang berpendapat, itu kan urusan dia dengan Tuhan. Yang penting kita kasih. Tapi saya memikirkan, jangan-jangan kita memberi menjerumuskan dia. Karena ketika dia meminta tolong itu, justru itu dia lakukan dengan tipu-tipu, gitu. Dan itulah dinamika yang ada ncidahken kekelengen. Ya, maka tetap pindo gegeh man Tuhan. La ateta la nehken kekelengen, tapi mari pindo gegeh, adi kin salah kita, mari robah kita, adi kin kurang pas, erlajar kita. Cuman tidak ada kata berhenti nehken kekelengen hanya karena kita tidak diapresiasi. Karena Tuhan mengapresiasi dan Tuhan mengingat apa yang kita lakukan. Itu yang membuat kita punya pengharapan. Itu yang membuat kita untuk belajar setia, untuk tetap saling menguatkan. Dan palas kinirsadan kita enda e me kekelengen. Sehingga kita tidak merasa terlalu hebat ketika kita mampu memberi atau merasa terlalu terpuruk ketika kita ditolong. Semua itu dari hati. Oleh karena itu, akap kami la salah, ipersingeti kami. Tanggal 6 Agustus kita nehken persembahan kerja rani. E pe nehken kekelengen nge ku keluarganta, gerejanta, rumahta. Gerejanta, inganta guna radu ras pekena-kenasa. E maka iarapken kami siarihken tengah jabu. Siarihken tengah jabu. Sekai si ateta sibereken. Pindo gegeh man Tuhan. Gelah ula tondel ukurta nehken persembahen e, janah gelah tuhu-tuhu metunggung persembahenta e. Janah teklah sigunaken. Jadi bas gerejanta enggo isepakati memang kita akan mengumpulkan persembahan kerja rani, janah menurut aturan 40% sibereken ku Moderamen, si tading 60% sebahagian, 10% atau 20% enda kari sepakati, itu akan untuk menolong orang-orang yang membutuhkan. Karena kita tahu dalam persembahan kerja rani yang Tuhan katakan di Perjanjian Lama, bas kerja rani e tetap siperdiateken kalak si membutuhkan. Jadi enggo isepakati bahwa sebahagian, memang di gereja kita 40% ini kita masih bernegosiasi karena kebutuhan di gereja kita, dan dari 60% e, sebahagian nanti akan kita sisihkan untuk nampati apakah perpulungenta atau bencana alam di negara kita. Jadi itu membuat kita lebih belajar lagi, persembahenta lebih tepat guna. Jadi mari persiapken tanda keleng ateta nandangi gerejana, sebab Dibata make kita guna nopang pelayanen, ras pemere Tuhan e ipepaler guna nopang pelayanen, marilah alu dem keleng ate si peseh ya, alu dem pusuh si tulus ras bersih ya, alu dem keriahen ukur, semaka persembahen kerja raninta pe salah sada kita ncidahken kekelengen Perpulungen Heber enda ianakken kekelengen man orang-orang kudus, dalam bahasa Indonesia itu orang-orang Kristen. Karena pada waktu itu mereka dalam perantauan. Kalau dalam perantauan mereka butuh untuk topangan, bahkan tempat. Kita puji Tuhan bisa beribadah. Dan kita lagi bergumul juga untuk menyediakan tempat parkir. Dan ini menjadi doa kita bersama. Perpulungen Heber itu dia nggak sembarangan bersekutu. Dia butuh tempat untuk beribadah supaya tidak ketahuan. Dia butuh dana untuk ditopang. Itulah yang mereka lakukan. Dan mereka hampir hambar. Karena ketika mereka melakukan kebaikan itu kok penderitaan tetap ada. Tapi mereka diingatkan untuk tidak berhenti berbuat baik. Kita bersyukur kita bisa beribadah. Kita bersyukur kita bisa ber-PJJ. Kita bersyukur kita bisa bersekutu bersama. Tapi masih banyak pelayanan-pelayanan yang perlu ditopang. Dan kita berharap sekali persembahan-persembahan kita lebih berdampak lagi. Bukan hanya baik dalam pelayanan di tengah-tengah gereja kita, begitu juga untuk orang-orang di sekitar kita. Jadi enda akap kami si banci peseh kami, ertoto kita alu penampat Kesah Si Badia, tetap ngasup kita ngkelengi. Dan nggak terpungkiri ada rasa kesal, ada rasa marah, itu manusiawi. Biarlah itu membawa kita untuk selalu ingat Tuhan, bahwa Tuhan ternyata hanya kerna penampatndu kap, gegahndu maka banci kami nampati. Semaka kita tidak ada kata sombong atau kata tidak bisa apa-apa. Karena penampat e erbage-bage. Hadir saja bas PJJ, enggo ncidahken kekelengen, sebab kita keluarga. E maka kami apresiasi ndai tuan rumah yang akan cidahken kekelengen salah sadana hadir PJJ. Meriah ukurta nterem kita hadir bas PJJ-nta. Enda pe idah Dibata. I-screenshot Dibata kehadirenta enda. Tehna bahwa, oh, tanggal 20 Juli si hadir PJJ. Bagelah ninta bas ukurta Dibatanta lah bage. Bagelah idah Tuhan nge kehadirenta. Bage e me banca kita ergiah-giah gitu. Hadir aku PJJ sekali enda idah Dibata. Screenshot Dibata. Itu kan membuat kita untuk semangat gitu ya. Karena Tuhan memperhatikan orang-orang yang setia kepada-Nya. Dibata si masu-masu kita, toto kami kita bas sektor Kolose tetap banci jadi pancur keleng ate Tuhan. Tambah-tambah berkat, tambah-tambah kengasupan jadi saluran berkat Tuhan. Bujur, enda si banci peseh kami man bandu moderator kami, iendesken kami mulihi man bandu PJJ-nta enda. Bujur. Iya, bujur Pendeta, i bas pelayanan firmanndu i bas berngi enda, Dibata tetap si masu-masu kam i bas pelayananndu, segelah gelar Dibata termulia i bas pelayananndu. Bujur Pendeta, man banta kerina perpulungen PJJ Kolose, meriah ukurta ya, i bas berngi enda, enggo ndai sibegiken pencerahan i bas pendetanta, segelah kai si bahan renungenta i bas PJJ-nta berngi enda, enda menambah kiniteken man banta, ya, sehingga firman Tuhan yang boleh kita dengar pada malam hari ini boleh menjadi terang dan kekuatan di dalam hidup kita. Oleh karena itu, minggu depan pun kita harus hadir. Temanya megiken pedah, ya. Minggu depan ini lebih seru lagi, megiken pedah. Pagi, di minggu depan kita mau dengar apa sih megiken pedah itu yang bagaimana sih? Apakah saya sudah termasuk orang yang berkriteria megiken pedah? Ya, mungkin kita hadir lagi di dalam PJJ kita minggu depan. Gundari kita kolekte persembahan, persembahanta, kolekteta ada satu kantong untuk kolekte kita, persembahan kita, dan satu kali berjalan untuk kas ekstra untuk penunjang pelayanan di sektorta. Jadi, setelah nanti kita mengumpulkan persembahan, kita lanjut ke topik doa syafaat. Doa syafaat masih ada yang mau ditambahkan? Ada? Kalau tidak ada, nanti doa syafaat ini yang pertama nanti Karo Kasih. Kasih, ya, Karo Kasih. Kemudian yang kedua nanti saya pendeta, saya nanti akan berdoa untuk panitia pengadaan lahan parkir dan kerja rani. Tadi belum ditambahkan, ya. Nanti yang kedua nanti saya, nanti yang ketiga dan seterusnya sampai dengan penutup pendeta, ya. Baik. Pertama nanti Karo kasih dulu ya, Karo, setelah Karo saya baru pendeta. Jadi, senina ras turang i bas perpulungen PJJ Kolose, waktuna gundari kita nehken persembahenta. Untuk host kami, mari angkatndu sada pujin i bas kita nehken persembahenta. Udah, udah. Ya, Karo Kasih, dipersilakan. Ya. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang ada di surga, yang kami panggil dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami datang membawa syukur kami kepada Engkau, ya Bapa, di mana di malam hari yang indah ini, ya Bapa, kami masih boleh beribadah oleh karena kasih-Mu, ya Tuhan. Bukan karena kuat gagah kami, ya Bapa. Kami bersyukur, Bapa, buat firman yang kami dengar pada malam ini, Bapa, supaya kami, Tuhan, sungguh-sungguh, Bapa, saling mengasihi, Tuhan Yesus. Biarlah hati kami tetap mengasihi Engkau, mencintai Engkau, ya Bapa. Biarlah hati kami tetap memberikan yang terbaik bagi Engkau, ya Bapa. Pada malam ini, Bapa, kami akan membawakan, Tuhan, hamba-Mu pendeta kami Asnina Tarigan, ya Tuhan. Engkau yang memberkati dia, ya Bapa, di mana dia, Tuhan, Engkau telah Kau percayakan melayani pekerjaan-Mu di Rungkun Cengkareng, ya Bapa. Engkau yang mengurapi dia, biarlah setiap firman-Nya ditaburkan di dalam Rungkun Cengkareng enda, Bapa, boleh menjadi kekuatan dalam kehidupan kami. Pengurapan-Mu turun atas pendeta kami ini, ya Bapa. Berkati dia, berikan dia kekuatan, kemampuan, Bapa. Urapi dia, Tuhan Yesus, sehingga setiap firman yang ditaburkan itu, Bapa, boleh menjadi rema dalam kehidupan kami, ya Bapa. Berkati keluarga, berkati juga Tuhan Adrian dalam kuliahnya, Tuhan. Engkau yang memberikan akal budi kepintaran, ya Bapa, sehingga Adrian juga dapat menyelesaikan kuliahnya dengan baik, ya Bapa, tepat pada waktunya, Tuhan. Tuhan Yesus, tolong Bapa, banyak, Tuhan, tantangan-tantangan yang dihadapi pendeta kami di Bapa dalam Runggun Cengkareng, Tuhan, tapi biarlah tetap dia bersabar untuk Tuhan, untuk melayani pekerjaan-Mu di Cengkareng, ya Bapa. Terima kasih Tuhan, kami serahkan pendeta kami ke dalam tangan pengasihan Bapa. Inilah kami Bapa, umat-umat-Mu ya Bapa, yang menyerahkan pendeta kami ini dalam tangan Tuhan. Tuhan yang bekerja atas hidupnya ya Bapa. Terima kasih Bapa yang baik. Kami berdoa juga Tuhan buat pertua diaken kami di enam sektor di Runggun Cengkareng, Tuhan. Engkau yang tolong mereka Bapa dalam pekerjaan-pekerjaan-Mu ya Bapa, membantu pelayanan di Cengkareng, Tuhan. Engkau yang memberkati mereka, berikan kesehatan sepikir Bapa untuk melayani pekerjaan-Mu di Cengkareng ya Bapa. Mungkin ada pergumulan-pergumulan yang dihadapi pertua diaken kami ini ya Bapa. Engkau yang memberikan kemenangan. Engkau yang berikan kekuatan Bapa menghadapi pergumulan yang mereka hadapi, Tuhan. Tuhan yang memberkati keluarga mereka. Engkau yang memberikan, Tuhan Yesus, kemenangan kepada mereka. Bangkitkan mereka Bapa. Berikan kemenangan, kemenangan Bapa untuk menghadapi tantangan-tantangan di akhir zaman ini Bapa. Biar mereka tetap setia kepada Engkau ya Bapa untuk melayani pekerjaan-Mu di Cengkareng ya Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus. Tak lupa kami berdoa juga Tuhan buat pendeta emeritus dan pertua diaken emeritus, Tuhan. Engkau yang memberikan, Tuhan, kemenangan kepada mereka sekalipun mereka tidak lagi, Tuhan, dengan rutinitas, dengan melayani-Mu, Tuhan, di dalam memberikan firman-Mu ya Bapa. Tapi biarlah mereka tetap setia kepada Engkau Bapa, sekalipun mereka sudah tidak bertugas lagi ya Bapa. Berikan tetap kesetiaan kepada mereka dan memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan ya Bapa. Berkati dan urapi mereka Tuhan, cukupkan apa yang mereka perlukan Tuhan di dalam melayani pekerjaan-Mu Bapa. Berkati keluarga, berkati semua Tuhan, seluruh keluarga Bapa untuk mencapai kemenangan demi kemenangan ya Bapa. Biar tetap setia Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Kami serahkan seluruh hamba-hamba-Mu dalam tangan Tuhan ya Bapa. Engkau yang bekerja dalam kehidupan mereka. Engkau yang memberikan kemenangan kepada mereka ya Bapa. Biar mereka tetap mengasihi Tuhan, mencintai Tuhan dengan segenap hati mereka dan menyerahkan seluruh hidup mereka ke dalam tangan Tuhan ya Bapa. Terima kasih Tuhan, di dalam Kristus Yesus kami berdoa dan bersyukur. Haleluya. Ya Bapa, kami masih menaikkan doa syafaat kami. Kami mau berdoa untuk pengadaan lahan parkir di gereja kami. Tuhan, Engkau melihat runggun kami, Tuhan, sudah membentuk suatu panitia untuk memikirkan dalam hal pengadaan lahan parkir. Bapa, Engkau juga memberkati mereka, setiap orang-orang yang telah dipercaya, yang telah ditunjuk untuk pengadaan lahan parkir ini. Bapa, berikan roh hikmat kebijaksanaan Tuhan untuk mereka boleh bekerja, supaya Tuhan, mereka dapat dengan sukacita melakukan pekerjaan ini. Mereka dengan bersungguh-sungguh berupaya sekeras mungkin, Tuhan, untuk pengadaan lahan parkir yang begitu sangat penting di gereja kami. Bapa, kami percaya bahwa apa yang kami pikirkan untuk pengadaan lahan parkir, kami percaya Tuhan juga pasti akan memberikan itu bagi kami. Oleh karena itu, Bapa, biarlah Bapa kami boleh, panitia boleh bekerja dengan arahan daripada Tuhan saja, sehingga saatnya lahan parkir kami, kami boleh adakan karena Tuhan yang telah menyediakan. Berkati semua panitia yang memikirkan cara untuk mengadakan lahan parkir ini. Tuhan yang memberikan roh hikmat kebijaksanaan. Bapa, kalaupun kami berencana untuk membeli gudang yang ada di samping rumah ibadah kami, Tuhan juga boleh mengetuk hati daripada sang pemilik daripada gudang tersebut, sehingga kami boleh membelinya. Tuhan mengetuk setiap kami jemaat, supaya kami juga boleh bersama-sama mengumpulkan untuk kami boleh memiliki uang untuk membeli lahan parkir itu. Itu semua, Tuhan, proses itu semua, kami percaya Tuhan ada di sana. Kami percaya Tuhan akan memampukan kami untuk kami boleh berusaha, untuk kami boleh mengadakan lahan parkir di gedung gereja kami yang memang sudah sangat dibutuhkan, Tuhan. Bapa, kami mau angkatkan, Tuhan, rencana pengadaan lahan parkir. Kami angkatkan, Tuhan, runggun kami, panitia yang telah dibentuk, dan semua jemaat supaya bersinergi untuk bersama-sama saling menopang, saling membantu untuk tujuan memiliki lahan parkir di gereja kami, Tuhan. Terima kasih, Bapa, kami tahu, Tuhan, Tuhan akan turut campur di dalam hal ini, dan kami percaya Tuhan akan memberkati apa yang telah kami rencanakan dan akan memberikan lahan parkir bagi kami. Terima kasih, Bapa. Begitu juga kami berdoa di mana tanggal 6 Agustus ini, Tuhan, kami akan mengadakan pesta kerja rani, di mana kami mau menyatakan rasa sukacita kami atas berkat-berkat yang Tuhan telah limpahkan bagi kami setahun ini. Oleh karena itu, ya Bapa, berkati panitia kerja rani supaya boleh mempersiapkan semua acara dan tempat dengan baik, sehingga kami boleh beracara dan kami boleh bersukacita, menikmati berkat Tuhan, membawa berkat yang Tuhan berikan kepada Tuhan untuk dipakaikan menjadi kemuliaan bagi Tuhan saja. Ya Bapa, Engkau telah melihat, Tuhan, bagaimana dari hasil kerja rani yang akan kami capai 250 juta. Tuhan, Engkau menggerakkan setiap hati kami, sehingga kami mengerti untuk bersyukur. Lebih daripada itu, Tuhan telah limpah-limpahkan berkat, sehingga kami juga mau, Tuhan, kami juga mau dengan sukacita membawa berkat yang Tuhan telah limpahkan untuk dipakaikan dalam pelayanan, untuk dipakaikan membantu orang-orang yang sangat membutuhkan, untuk dipakaikan kepada moderamen kami untuk melayani orang-orang yang sangat dibutuhkan, Tuhan. Ya Bapa, berkati acara kerja rani kami sehingga budget yang kami telah tetapkan kami boleh capai dan kami bersukacita bersama-sama untuk memenuhi pencapaian yang telah ditargetkan oleh panitia dan runggun kami. Dan Tuhan, ajari semua panitia runggun kami untuk boleh memakaikan semuanya dengan penuh hikmat daripada Tuhan. Inilah, Tuhan, doa kami, rencana pembelian lahan parkir, rencana untuk kerja rani, kami taruhkan ke dalam tangan kasih Tuhan, Tuhan yang berkarya, Tuhan yang beracara dalam setiap apapun yang kami rencanakan, sehingga semuanya boleh menjadi berkat, boleh menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan saja. Terima kasih, Bapa. Inilah doa kami, ya Bapa. Kami masih terus berdoa di dalam doa syafaat kami. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Bapa kami si ni Surga, i bas kami ngelakoken PJJ enda, Tuhan, gorati kami kataNdu, janah tuhu-tuhu ipersingeti kami ras mpeteguhi pengarapen ras kinitaken kami, maka Kam Dibata kami, ingetNdu kap kerina si lakoken kami, terlebih keleng ate si icidahken kami, erpalasken keleng ateNdu si enggo aloken kami. Ajari kami, Tuhan, gelah radu ras kami sikeleng-kelengen, gelah tuhu-tuhu, Bapa, erjuang kami guna nehken kekelengen e alu kekelengen si enggo aloken kami bas Kam nari. Ajari kami melakukannya, ndalankenca alu tulus, alu tutus, alu tetap erpengendes man Tuhan saja. Bapa, enggo pepulung kami persembahan pengataken bujur kami bas kami ngelakoken PJJ berngi enda, alokenndu persembahan kami enda, Tuhan, bagi bo si merim si ngena ateNdu, ajari gerejaNdu, subuk secara sektor bage pe runggun, menata kelola ras layanken persembahan enda, gelah ipakeken sentudu ras peratenNdu, termulia gelarNdu. Janah tek kami, Tuhan, anak-anakNdu si enggo nehken persembahan i bas PJJ enda, tambah-tambahi Tuhan gegeh, rejeki, kesehaten, kemalemen ate, kejuah-juahen. Janah bereNdu kami gegeh guna jadi pancur keleng ateNdu. Ertoto kami, Tuhan, kerna kekelengen kami ras si nikelengiNdu, senina turang kami si jadi tuan rumah i bas kami ngelakoken PJJ berngi enda, keluarga Bapa Paguh Tarigan. Tuhan si masu-masu keluarga enda, Tuhan si engkawali, Tuhan si mereken kesah kinirsadan, semaka tetap sada arih sada ukur i tengah jabu, lit pe perbeda-perbedaan, Tapi perbedaan e mbabai guna kiniulin Tuhan. Janah Tuhan, tetap paguh keluarga enda erpengendes, erpenalemken Kam saja. Bere kesehaten man keluarga enda, pasu-pasundu Tuhan, berekenndu kejuah-juahen, pasu-pasu usaha ntah pe pendahin Tuhan, pasu-pasu anak-anak i tengah jabu. Mari Bapa, tak kami kuasa keleng ate Tuhan ngarak-ngarak keluarga enda sehat-sehat, mejuah-juah, simpar pasu Tuhan, janah keluarga enda jadi pancur keleng ate Tuhan. Ertoto pe kami kerna anak-anakndu si ngelai kam i bas PJJ kami berngi enda, si jadi moderator, sekretaris PJJ kami, Nande Boy Pandia Beru Ginting, si nampati kami nge-share lagu, Nande Arka Kaloko Beru Silitonga. Tuhan si masu-masu, meriah ukurna ngelai Tuhan, malem atena, ibereken Tuhan keriahen ukur, kemalemen ate, kesehaten, kejuah-juahen, rejeki si simpar. Bapa, ertoto kami kerna PJJ kami, kami si reh, si jadi tuan rumah e me keluarga Bapa Felix Ginting, janah pembimbing pertua kami, kemahenndu Bapa Hesti Purba. Tuhan si masu-masu, ersikap kekelengenndu enda ngelai Tuhan, subuk si jadi tuan rumah bage pe si jadi pembimbing. Janah pasu-pasu kerina anak-anakndu i bas sektor Kolose, gelah tutu Bapa i bas kuasa keleng ate Tuhan, banci reh teremna kami pulung, kami si reh Tuhan. Tuhan si mereken gegeh si pedauh abad, ras si peturah ukur, semaka banci aturken kami waktu kami, Tuhan. Meriah kal ukur kami, adin kami ukur memuji pasu. Mari Bapa, anakndu si hadir i bas PJJ berngi. Bapa, bereken si simpar. Rapaguh anak Tuhan, sebab ia malang.